Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан медицинон уагдӕтты сӕйраг дохтыртӕн бахӕс кодта бӕстондӕр МРТ-диагностикӕмӕ ӕркӕсын. Растдӕр зӕгъгӕй та кӕмӕн ӕмӕ йӕ цы хуызы скӕнын хъӕуы, уыцы уагӕвӕрдмӕ. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ МРТ-иртӕстытӕн хъӕуы дохтыры раст хатдзӕгтӕ. Ӕнӕниздзинад сбӕрӕг кӕнын МРТ-йы фӕрцы цӕрджытӕн у лӕвар. Уый тыххӕй медицинон кусӕндӕттӕн байуӕрстой квотӕтӕ. Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хи къухты чи ис ӕмӕ паддзахадон МРТ-системӕтӕй республикӕ у ӕххӕстгонд. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг иу ног МРТ-аппарат фӕзындзӕн онкологон службӕйы дӕр. Дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. В рамках нацпроекта сейчас... Национ проектмӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн дыууӕ ног катейы ӕвӕрд ӕрцыд. Сӕвӕрдтой сӕ зӕрдӕйы низтӕ ӕмӕ онкологиимӕ баст программӕты фӕлгӕты. Паддзахадон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ уый у ахадгӕ бавӕрӕн. Уыдзӕн ма ног МРТ. Ныртӕккӕ йӕ онкологон службӕйы ӕвӕрынц. 10 боны мгъуыдмӕ йӕ сӕвӕрдзысты ӕмӕ уымӕй дӕр пайда кӕндзыстӕм.